Chin, mira cómo suena la bujía. Mami, esa bujía es que te tragaste al demonio de Tasmania. Yayo. Cachunchín, ¿viste cómo suena esa bujía, papi? Eso está grave. Es que el motor está muy malo, está muy malo. Que tú quieres escuchar otra vez. Ay, Dios Que mío. no tallaron de Morellano, no tallaron de jabón. Que no escuché bien, mami, cómo suena la bujía. ¿Viste que está grave? Los pan y te comen. Ándale, mami, el pan ¿Qué también. estás hablando? ¿Pero qué ha pasado? Mamá, Pero sigue, que estamos billones. tú eres abusivo. Bueno, Vas a transferir, papi. I love you, Canchinchín. I love you forever, you siempre. Gracias. ¿Qué está pasando aquí? Ándale, o sea que el soborno aquí abunda. Mira, ya se me quitó el hambre. tú tienes mucho que